A arte de primeiro nivel e cun gran valor histórico chega a Sanxenxo. Concello e a Fundación Abanca presentaron na Sala Nauta a exposición Múltiple, a arte do gravado de Picasso a Barceló, unha mostra que se centra na técnica do gravado a través das obras de grandes artistas do século XX. España es un país con un arraigo muy profundo de la técnica del grabado, una técnica aún desconocida, pese a este arraigo, que empezó Goya y con sus famosas series de grabados y que, por lo tanto, todos los grandes artistas del siglo XX lo han usado, la han evolucionado, la han mejorado y han hecho obras maestras paralelas a su obra pictórica, que son las que tenemos aquí. Na exposición explícanse as catro técnicas do gravado: xilografía, litografía, calcografía e serigrafía, a través dos cadros de grandes artistas da historia do país. La inocencia de Miró, con una obra espléndida, el surrealismo de Dalí, que representado aquí por obras de la Divina Comedia, y la pasión de Picasso. Ahora que estamos a puertas del año Picasso del año que viene, pues está muy representado en esta exposición, con obras de la Celestina, la danza, con cuatro grabados de Picasso. A exposición tamén mostra as obras de artistas galegos. Como Maruja Mallo, como Luis Seoane, como Jorge Castillo, cada uno trasladando su propio lenguaje artístico a esta técnica, y todos ellos conforman un recorrido muy rico que acaba cronológicamente con Miquel Barceló, con una obra ya de finales del siglo XX, que nos lleva de viaje. Miquel Barceló, siempre tan enamorado de África. A mostra estará dispoñible ata o vindeiro día 13 de outubro. A exposición ademais ten un carácter solidario. Os que se acheguen a gozala poderán doar produtos non perecedoiros que serán entregados ás familias máis necesitadas.